ицап уплантациақәа, ауаа иҿырхуама иахьа? Аллаҳ сылшо. Хороший мандарин. Вручную сюда секать. Это наш министр сельского хозяйства. Министр ничем не поможет. Помогает, уже собирать помогает. Иди, иди, иди сюда. Да, вот, наверное. Ибаҳгәарҭ. Анцәа ҳаиҭар, ашьапқәагь баҳаны ирыцқьаны. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ацитрустә шәырқәа реинкылара аамҭа ҳҭагылоуп. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, сынтәатәи аҽаҩра хаҭабзиарала иҳаракуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иусуратә ныҟәара хацыркын Галтәи ацитрус ааӡарҭатә наплакы аҭаарала. Араҟа амш бзиақәа рхы иархәаны, 300-ҩык рҟынӡа аусзуҩцәа амандарина аингылара иаҿын. Анаплак аиҳабы Генрих Ҭыжәба ишазгәеиҭаз ала, сынтәатәи рҽаҩра 700 тонна рҟынӡа инаӡоит. Уи иахьынтәи 100 тоннак инареиҳаны зхаҭабзиара ҳараку алырхуеит. 500 тонна рҟынӡа ибжьаратәиу ҳәа изышьҭоу амандарина роуеит. Насгьы аусзуҩцәа ишазгәарҭо ала, аахәаҩцәа ари ахкоуп еиҳарак аԥыжәара зырҭо. Иаазхәо ауаа умоу? Иаазхәом, ауаа иааиуеит, макьана аицәажәара ҳаҿуп, абыржәы иахьа исзаароуп Москвантәи Уфантәи. Жәала ҭелла ҳаицәажәаны ҳаиқәшаҳаҭхеит. Ахәгьы хар амамкәа иҳарҳәоит, иара ушьҭа иааины иргәаԥхар ҳтовар, иргәамԥхаргьы рдәым, ари ртовар Аԥсны иахьа. Сынтәа акруҭихьоума? Мап, макьа аҭира азы, макьа ҳаламгаз, избанзар ҳзацәажәаз уажәы Урыстәыла ахәгьы икаҳауа иалагеит иара. 25, 30 мааҭ ҳәа ирҭахуп иара ахаҭахә сынтәа иҳазтәаз, избанзар акоуп вонючка ҳәа изҿу иахҟьаны ҩынтә ҳзықәгәыӷуаз ахәышәтәра ҳақәшәеит. Ҩынтә вертолиот. Иаамҭамкәа ҩынтә. Иаамҭамкәа ҩынтә, знык иаҳхәышәтәхьан вертолиотла, арҳадагьы Аԥсны бжьы ааимҵаӡац, ҽазнык иаҵыхәтәаны знык ҳахысит. Ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит, иааиуа ашықәс апрель 30-нӡа ацитрустә шәырқәа Аԥсныҟа аҭагалара азин алзмыршо ақәҵара Аԥсны аминистрра реилазаара ишаднакылаз. Даур Ҭарба иҳәеит раԥхьа иргыланы ари аҩыза ақәҵара анхацәа ишрыхәо, аахәаҩцәа рҽаҩра рыдгалараан. Галтәи ацитрус ааӡарҭатә наплак аиҳабы Генри Ҭыжәба ишҳаилиркааз ала, сынтәа 300-ҩык инареиҳаны аусзуҩцәа амандарина ахьҿырхуа абаҳчақәа рҿы, Аԥсны араионқәа рҟынтә адагьы, иара убас Урыстәылантә иааны аусура иаҿу рацәаҩуп. Зегь иреиҳаз мышкы заҵәык иҿаҳхит 40 тонн. Егьыс 18, 17 тонн ҿаҳхон. Иацы иҿаҳхит 50 тонн. Мышкала. Ааи, иацы зегь реиҵкьыс ауаа анҭыҵыз амшоуп, иахьарнахыс. Иацы заҟаҩы аус руада? Иацы 320-ҩык ауаа аус Акы суазҵаауа, заҟаҩы аԥсуаа аус руада? Аԥсуаагьы руеит, ишԥарымоу, 100-ҩык инацны. Избанзар, амашьынақәа рыхәшәоит, Иаажәгоит ақыҭақәа рҟны. Маршрутное такси ҳәа изышьҭоу, амашьынақәа рыла ахә шәоит, апалто рызҭаҳҵоит, ақыҭарақәа Аԥсны иҟоу, иҟоуп Гәылрыԥшьынтә иаҳзаауа арахьгьы. Очамчыра араион аҟынтә иаҳзаауеит, 40-ҩык иреиҳаны Тҟәарчалнтә иаҳзаауеит, Гал араионқәа ақыҭақәа рҟынтәи зехьынџьара иаҳзаауеит. Ацәгьам сынтәа есымша 20-ҩык, 50-ҩык рҟынӡа абас иацлар иаҿуп. Агәаанагара ҳамоуп, ҳара иаҳҭаху ахә ҩеиргьы, сынтәа ахьҭақәа иҟоу ала зныкала иҿаҳхырц ҳҭахуп. Ҽыхны иҳарбарны цҳагьы ҳзеиҭымчын. Сынтәа дара, са сызхааным сызҳәом, аха дара анхаҩцәа реинхо изларҳәо ала аибашьра иаалагеижьҭеи ари аҩыза аҽаҩра ҟамлаӡацызт ари асовхоз аҿы. Ҳаргьы иагьа ахә хәыҷык имаҷхаргьы, акапанала иҭаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит, аҳәолқәа иҳамоу ишыҟазаалакгьы, аҳәынҭқар иҿаԥхьа иаҳҳәом, ҳаблит, ма Шәџьабаа аӡӡом, амшгьы шәыцхраауеит, аԥсабарагь шәыцхраауеит, ауаагь шәымоуп, атауар бзиа шәымоуп, шәеиҿкаауп, уара уҷкәыноуп, макьана уқәыԥшуп, абри зымаа уку аус, уӡбахә бзианы исаҳауеит. Зыӡбахә ҳамоу анаплакаҿы иеиҭаҳау амандарина шьаҭақәа 60 шықәса ирҭыҵхьеит. Убри инамаданы абар ҩышықәса ирықәуп ашәыр баҳчақәа реиҭарҿыцра хықәкыс иҟаҵаны амандарина аиҭаҳара иаҿуижьҭеи. Сынтәа заҟа шьаҭа амандарина еиҭашәҳәахьеи? Сынтәа 9000 800 еиҭаҳҳахьеит, абыржәы ҳалагоит иахьа. Ҭагала иаларҵан или ааԥынрагь аларҵан? Ааԥын. Ааԥын инаркны иахьа уажәраанӡа. Иахьа ҭагаланаҵы 10 500 шьаҭа аҟынӡа ҳгәы иҭоуп. Зынӡа заҟа ҟаҳҵахьеи? Ҟалои убри 10000, 10, 20 000 рҟынӡа. 20 000 шьапа амандарина ҿыц еиҭашәҳәалоит. Адгьыл хианы ишәымоуп, зегьы уахь еибыҭоуп. Иахьа аиҭаҳара азыҳәаны иамаҳәо изышьҭоу ажра хәыҷқәа рҭыԥ архиара иаҿуп. Иара аиҭаҳатәгьы хҵәаны, иара ишахәҭоу еиԥш аиҭаҳара азыҳәаны архиара иаҿуп, адацқәа хҵәаны, хыхь амахәҭақәа хҵәаны, аҵаҵара азыҳәаны уа ауаа ақәгылоуп, уи иаҿуп. Ҳара ҿыхцәа ҳамоуп, Урыстәылантәи иаҳзааит 50-ҩык. Аҩнқәа амхны исзыҩноуп, Чачантәылантәи ҳашьцәа Нхыҵ Кавказаа ҳзааит, урҭгьы 30-ҩык ыҟоуп. Ара апавилион аҩныҵҟа аус руеит, алхраҿы аҷкәынцәа ҳацхраауеит, зегьы ргәы иахәоит. Аҵиаақәа аиҭаҳара азыҳәаны сынтәа иара иҳацхраауа Урыстәылантәи инвестор иҳамоугьы ҳааицәажәан, апитомник ааҳартит сынтәа. 50 000 шьапа рҟынӡа февраль мзазы ҳалагоит азакладкақәа иара апитомник азыҳәаны. Убыс ҳгәы иҭоуп абри асовхоз иамаз 150 000 рҟынӡа ашьапы ыҟан, иахьа 32 000 роуп иҟоу. 150 000 рҟынӡа инаҳгарц ҳҭахуп, 2019 шықәса рҟынӡа. Еиҿкаауп, ииҳәо идыруеит, иҟаиҵо идыруеит, иаԥхьа ишьҭоу аусқәа идыруеит. Дыҷкәыноуп, аус иуроуп, абас иҟоу абри аҿар абас ирбароуп. Утәаны аӡәгьы уныҟәигаӡом, зегьы унапгьы ушьапгьы ухароуп, ухгьы аус ауроуп, унапгьы ушьапгьы зегьы еицызароуп. Ҳара иаҳҭахуп ҳаштәоу, аӡәгьы аусқәак акгьы уиҭаӡом. Абыржәы иҟаиҵо 20 000 шьапы еиҭеиҳахьеит. Ҩышықәса ирылагӡан 150 000 шьапы рҟынӡа инаҳгарц рҭахуп. Ибзиами ари, нас, ари даҽа хышықәса, ԥшьышықәса рыла алҵшәа унамҭои? Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр ацитрус шәырқәа рҭагылазаашьақәа ирызку аныҟәарақәа анымҩаԥигоз, иара убас даҭааит Тҟәарчал араион Кахоратәи ацитрус ааӡарҭатә наплакы аиааира. Минимум трёхкратное, четырёхкратное лечение, это само собой. Обработка, это тоже само собой. Полностью удаление, значит, это у нас изреженность большая. Так что сказать, чтоб так, это нет. Ну, государственной помощи пока ничего нету, но, наверное, ожидает, будет что-нибудь. Урожай средний, это раз. Во-вторых, неплохой, качество нормальное. Просто одно единственное, нету сбыта. Абри некондиционный сорт ҳәа шәашьҭоуп. Аха агьамала зегьы еиԥшыми? Абри иагьузиҭиуам, иагьузкаԥсом. Ари карыжьуеит, абра иамаҟа. Абри ганы икарыжьуеит. Убри ауп ҳара иаҳҳәо, азауад хәыҷқәа ргылазар. Абри асовхоз аҩныҵҟа азауад хәыҷы ыҟазар, абри зегь наганы асок аалхны, иԥшӡа-ԥшӡаӡа иара изҭоуҭәа ааҟаҵаны, уи ахә цәгьаӡам. Ахә цәгьаӡам иара. Алиниа хәыҷқәа ыҟоуп. Инаганы уа инараҳҭап. 10, 11 нызқь тонна абри аҩыза амандарина каҳажьуеит Аԥсны. 10, 11 тонна есышықәса. Ари 10, 11 тонна, 7 нызқь тонна асок лалухыр, ицқьаӡа, зхаҭарабзиара ҳараку, ахимиа злам. Ҳара абыржәы сынтәа хықәкыс иҳамоу, абри ашықәс иалаӡан ҳазҭало, ҳаԥсы ҳанха абри аҩыза азауад хәыҷ ҳаргылароуп Аԥсны уаҳа. Анак ҳаргылап, иҟанаҵо аабап, ахҭысы мҩаԥнаго аабап. Нас егьирахь аабап. Уажә иаҳҳәап, иҿышәххьеи, заҟа ҿышәххьеи? Заҟа ҿышәххьеи? 150 раҟара. 150 тонна. 150 раҟара. Акы сшәазҵаауан, аҷкәын. Адгьыл ишәымоу, Абри ашықәсқәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны еиҭашәҳәахьоу амандарина? Еиҭаҳара еиҭаҳамҳәаӡац. Еиҭаҳҳәахьеит, аха уи иара иаҭахуп, уа охрана ҟауҵароуп, уи ус ишуҳәо еиҭаҳан уаԥырҵны уцар, уаҟара алшара ҳамаӡам. Ус аҳәынҭқарра ҳацхраар, еиҭаҳҳауеит, изеиҭаҳамҳауеи? Уи аҳәынҭқар думыцхраакәа умацара. Абыржәы Махәынџьиа ҳахьыҟаз, уи уа дрымоуп аҷкәын. Аиеи, 18 000 шьапы еиҭаҳҳахьеит рҳәеит. Ҩышықәса рыҩныҵҟа иҵегьы 60, 70 нызқь рҟынӡа еиҭаҳҳарц ҳҭахуп. Уи шоу убома, Даур, уаҟа? Уа уаҩы дрымоуп. Спонсор дрымоуп. Спонсор дрымоуп, ԥарала дрыцхраауеит, нас, Газети сынтәа амадрыц аӡоми? Ус ара еиҭаҳара адгьыл ҭацәу, Даур, адгьыл иҭацәу абыржәы абра Кахора, нас, адгьыл иҭацәу 300 гектар рҟынӡа еиҭоуҳарауеит. Шәымоуп ус, адгьыл амоуп. Уаанӡагьы еиҭаҳара убра амандарина. Уаанӡа еиҭаҳаӡам. Еиҭаҳаӡам. Иахьықәҵқәаз. Абыржәы амандарина ахьеиҭаҳауаз заҟа шәымоу? Иахьықәҵқәаз 40 гектар ауп. 40 гектар ауп. Изрежа нас акы ауаз? Ну, ани иажәхьеит иара еиҭаҳауаз. Да, у них большая, у них одна из первых совхозов, старые посадки. Сбить, сбить, это, сбить. Главное сбить. Заҟаҩы аус руада, абра асезон ану? Асезон ану 140 иҿырхуеит уа аплантациаҟны. Ара апавилион аҿы араҵәҟьагьы 30-ҩык раҟара аус руазароуп, иақәызҵо, иақәызхуа уахьгьы, иара уахьгьы дацуп. Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтә иаажәгоу? Ақыҭақәа рҟынтәигьы ааҳгоит, Ҷлоунтәи иааҳгоит, ақыҭа рҟынтәи иааҳгоит. Возможность. Ҷлоу ааҿыхуеит. Ну да, уаҵәҟьагьы ирасҳәеит, автобус маҷк дук. Ааигәа Аԥсны аҳәынҭқарра ацхыраарала иааган ашәыр зҭарыԥсуа аиашьыкқәа ҟазҵо амаруга. Иахьазы қьырала Гәылрыԥшь араион агрофирма Софиа аҟны иқәыргылоуп. Абри ижәбо станок аахәоуп аҳәынҭқарра абиуџьет аԥарақәа рыла. 12 миллион инасны иаԥсоуп, аренда ҳасабла Гәылрыԥшь араион еиҿкаау фирма Софиа ҳәа иҟоуп, убри иагеит, есымза иахәоуп ахә, аренда ҳасабла ахә рҭоит, аха исҳәарц исҭаху, иара абри астанок иҭнажьуа аиашьыкқәа ауааԥсыра даара ирыхәоит. Ари амҿтәқәа ракәын уажәраанӡа иҟаз, уажәы иманшәалоуп аусура азын. Ус иара афирма ада иаҳҳәап, изҭаху аӡәы иашьыкқәа? Иара апродукциа анрымоу, афирма анаҩсангьы изҭаху иааины иаархәар ҟалоит. Ауаа ирыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит, уи анаҩсангьы ари ацитрус сезон анҵәалак, иара ауҭраҭых азынгьы ауаа ирыхәоит, ауҭраҭых зааӡо ирацәаны, убырҭгьы нас аԥхын иааины иаархәар ҟалоит, иҭаҵаны, наҟ ҳәаанырцә ианырго, иманшәалоуп, зегь рыла иманшәалоуп, изхысҳәаауа, есышықәса ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу аиҿкаарақәа рҭагылазаашьа аиӷьхара иаҿуп, абри аԥхьагылара змоу атехнологиақәа ҳәа ирҳәо Аԥсныгьы хәыҷы-хәыҷла ааира иаҿуп. Жәылала ижәбо усуп, абригьы ҳауаажәлар ирыхәо ус дууп ҳәа иаҳәоит. Иахьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, нас, аҽаҩра ҭагала аамҭоуп. Ҳауаажәлар, нас, раарыхрақәа ҭаргалеит, убри анаҩсан ауаа шықәсык, нас, рџьабаа злоу ацитрус, амандаринақәа роуп, убарҭ амандаринақәа аҳәынҭқарратә сектор иаҵанакуа, нас аренда ирымоу ҳадгьылқәа, Мрагыларахьтәи аганахь ҳцаны ҳрыхәаԥшит. Иазгәасҭарц сҭахуп, сынтәа еиԥш аҽаҩра бзианы аҵыхәтәантәи 15-20 шықәса иҟамлаӡацызт. Уаҩы ишимбац ала ибзиоуп аҽаҩрақәа, ауаа ргәалаҟазаара бзиоуп, зегь рыла, аха апроблема дус иҟоу убри ауп, ҳахьныҟәоз, нас, ижәбеит, ҳахьнеиқәаз хыџьара-ԥшьыџьара, ҳахьнеиз зехьынџьара амандарина хыԥхьаӡарала рацәала еизганы ирымоуп. Абри аҭира хәыҷык апроблемақәа зцәырҵуа иалагеит. Ара, нас, саргьы уажәшьҭа лкаак ҟаҵаны шәахьа мана аҩаша аҳәынҭқарра ахада иахь снеиуеит. Ҳгәаанагарақәак сҳәарц сҭахуп. Аҳәааҿ апроблемақәа рызцәырҵит, уи иадҳәалоу агәамаҵамақәа ыҟоуп. Ацитрус совхоз ҳанаҟаз иазгәасҭеит, абрагь исҳәарц сҭахуп, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа хәыҷы-хәыҷла иҳамоу аиҿкаарақәа аԥхьагылара роуа иалагеит, рҽырыԥсахуа иалагеит, абзиара, иаҳа иахьыбзиоу ахырхарҭахь аганахьала. Избанзар, нас, аԥсҭазаарагьы аҽаԥсахуеит, ҳаргьы ҳауадаҩрақәа шьҭа ҳархыст, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа аҿиара ҳзыԥшызароуп ҳәа ауаажәлар, нас, абри асынтәатәи аамҭагьы, аԥсабарагьы убри азы аамҭа бзиа ҳанаҭеит, амшқәа бзиоуп, ауаа аусура иаҿуп, ргәалаҟазаара бзиоуп, ҳаргьы уажәшьҭа, нас, аҳәынҭқарра аганахьала иҳалшо ҳхы-ҳаԥсы ҳамеигӡароуп, ҳауаажәлар ҳрыдгылазароуп. Ацитрустә культурақәа рааӡара Аԥсны ақыҭанхамҩа ахәҭа хада шьақәзыргыло акәны иҟоуп. Убри аҟнытә иахьа иҳамоу алшара ҳхы иархәаны, ацитрус цәырқәа нап бзиа рыдкылатәуп, абаҳчақәа еиҭарҿыцлатәуп.